أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бу насигьат этмеге сюемен Аллагьу Таала бизге берген малны Аллагь учун харжламакъны сыйлылыгъыны гьакъында. Шу этилежек насигьатдан биринчилей магъа, экинчилей сизге пайдаланмагъа Аллагьу Таала насип этсин. Биз, аявлу къардашлар, Аллагьу Тааладан къоркъуп, Аллагьу Таала бизге берген мал саялы шюкюрлюк этип, ва о малны Аллагь учун харжлап болма герекбиз. Ва дагъы да биз билме герекбиз, о малдан бизге ахыратыбызгъа янгыз Аллагь учун харжлагъан малыбыз пайда бережекми? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Бухари гелтирген гьадисде айта: «Сизин къайсыгъыз оьзюгюзню малыгъыздан эсе варисигизни, наследнигигизни малы бек сюйкюмлю?» — деп сорады дей. Асгьабалар айтды дей: «Я Аллагьны элчиси, биз барыбыз да оьзюбюзню малыбызны бек сюебиз башгъа маллардан», — деп айтды дей асгьабалар. Сонг Пайхаммарыбыз айтды дей, алайгьиссалату вассалам: «Сизге сизин малыгъыз болажакъ, сиз Аллагь учун харжлап болсагъыз, ва сизин варислеригизни малы, сиз артгъа салып, харжламайлы жыйып къойгъан малыгъыз, шо сизин варислеригизни малыдыр», — деп айтды дей. Муну маънасы, адам оьзюню сав вакътисинде Аллагьу Таала берген малны Аллагь учун мискинлеге болуп, пакъырлагъа болуп, межитлеге кёмек этип, садагъалар берип, гьар тюрлю шо Аллагь учун харжласа, шодур шону малы. Ай, шодур шогъар ахыратда пайда бережек. Башгъа мал буса, адам харжламайлы жыйып тургъан мал, шо оьзю сав вакътисинде шогъардыр, шо оьзю сюйген кюйде харжлап бола. Тек адам авруп, оьлюню аврувундан авругъан заманда шо мал гесиле шо адамдан. Ай, шо адам оьзюню малын сюйген затгъа харжлап, садагъа этип болмай дей, бизин шариатыбызгъа гёре. Бухари, Муслим гелтире бу гьадисни Абу Гьурайрадан. Бир гиши гелип Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа сорады дей: «Я Аллагьу Тааланы элчиси, лап да сыйлы садагъа нечик садагъа?» — деп сорады дей. Лап да кёп савап болагъан. Пайхаммарыбыз айтды дей, алайгьиссалату вассалам: «Сен садагъа бермек, сен къызгъана туруп, савлугъунг бола туруп, пакъырлыкъдан къоркъа туруп ва дагъы да яшажакъман деп умут да эте туруп береген садагъа шо лап да сыйлы садагъа», — деп айтды дей. Ва дагъы да айтды дей: «Сен садагъа бермейли, садагъаны созуп турма, сени жанынг оьзюнгню хыртмемегинге гелгинчеге заман. Сонг шолай гьалгъа гелгенде сен бу пеленчеге, бу пеленчеге, бу да пеленчеге деп, сонг садагъа беремен деп къарамайгъан кюйде, шолай замангъа ерли сен садагъаны созуп турма», — деп айтды дей. Шолай гьалгъа гелгенде адам, аявлу къардашлар, оьзю сюйсе де Аллагь учун харжламагъа, оьзюню малын харжлап болмай. Шону малы гесиле шондан. Неге тюгюл эсе де, о бу дюньядан ахыратгъа гёче турагъан вакътиси, о оьзюню савлугъу барда о малны харжлап болмады Аллагь учун, гьали нече сюйсе де харжламагъа, харжлап да болмай ону. Тек Аллагьу Таала бизге енгиллик этген, аявлу къардашлар. Тек, аявлу къардашлар, Аллагьу Таала бизге енгил этип, оьзюбюзню малыбызны уьч пайлап бир пайын васият этсин деп бизге рагьму этип берген. Абу Дарда гелтирген гьадисде Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «Аллагьу Таала сизге садагъа этип, сизин малыгъызны уьч пайлап бир пайын сизге берди, васият этсин деп, сизин яхшы амалларыгъыз артсын учун ва сизин савапларыгъыз артсын учун», — деп. О саялы, аявлу къардашлар, биз шу Аллагьу Таала бизге садагъа этип, уьч пайлап малыбызны бир пайын 2013-нчю йылда дюнья жамияты, жамаатны о Саитпашаны имаратлагъа толтурду. Хасавюрт району Саитпаша Эндирейни. Жамбалы. Аллагьу Таала савап язсын. Бизин Эндирей жамияты къырдан гелип зат этилеген, оьзюню илмусу оьзюне болуп геле. Саитпашаны да, Салавутну да, шону правление органларына Аллагьу Таала онгарсын. Бизин де. Мен сёйлебесем. Аявлу къардашлар, о саялы биз Аллагьу Таала бизге садагъа этип берген шо уьч пайлар, бир пайы малыбызны биз васият этейин деп, оьзюбюзге пайдагъа къоллама герекбиз шону. Шону гюнагь ишлеге къолламайлы, яда шо оьзюбюзню малыбызны варисибизге деп къоюп къоймайлы. Тайпасына таныйман, ана тайпасына таныйман. Нечакъы теренге чыкъса, сазгъа чыкъмас. Сав болугъуз. Мени токъатма кимсен? Кимсен? Акъылландырып. Акъылландырып. Абу Давуд ва Тирмизи гелтирген гьадисде айта Абу Гьурайрадан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: гьакъ герти кюйде бир гиши яда бир къатын Аллагьу Таалагъа 60 йылны узагъында ибадат эте дей. Сонг шогъар оьлю гелген заманда, оьлмеге ювукъ болгъан заманда, шо васиятындан зарал болуп, шогъар жагьаннемге тюшмеге тийишли бола дей. Ай, васият этегенде шо шариатгъа къыйышмайгъан кюйде, гюнагь ишге мени малымны харжларсыз деп айтып, шо 60 йыл ибадат этип, тек шо васияты себеп болуп жагьаннемге тюше дей шо. О саялы биз шо васият пайыбызны, биз васият этегенде, бизге, оьзюбюзге, ахыратыбызгъа пайда болагъан кюйде васият этме герекбиз шону. Дагъы да садагъа бермек янгыз байлагъа тюгюл, янгыз байлардан талап этилинмей, садагъа бермеге гьар бир адам тийишли бола. О сюйсе бай болсун, сюйсе ярлы болсун. Неге тюгюл эсе де, адам гьар заманда да эки гьалда бола. Оьзюнден бек бай яшайгъанларындан урушдурса, шогъар бакъгъан якъда шо пакъыр деп санала. Оьзюнден осал яшайгъан, пакъыр яшайгъан адамдан урушдургъанда шо байлы йимик санала. О саялы адам: «Мен оьзюм де гьажатлыман, оьзюмде ёкъ акъчам», – деп айтмайлы, садагъа оьзю болагъан кюйде бермеге тийишли бола. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «فاتقوا النار ولو بشق تمرة». Сиз жагьаннемни отундан къоркъугъуз, хурманы къабугъун сама садагъа этип бермек булан, дей. Ай, оьзю болгъан чагъыны гючюне гёре берме герек садагъа. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب», إلى آخر الحديث. Сизин къайсыгъыз хурманы тенгине гелген чагъы бир затны садагъа этип берсегиз, дей, таза касбудан, гьалалындан къазангъан акъчагъыздан, ва Аллагьу Таала шолай таза затны болуп тюгюл эсе къабул этип алмай, шо заман Аллагьу Таала шону къабул этип алажакъ ва Аллагьу Таала шону сакълап артдыражакъ, дей, сизин биригиз оьзюгюзню къойларыгъызны сакълап артдырагъандай. Ай, биз бир къоюп сакълайбыз, бирден эки бола, экиден уьч бола, сонг шолай кёп сюрюв къойлар бола. Шо кюйде мен артдыражакъман, дей, шо сизин садагъагъызны. Артда да шо сиз хурманы чагъы берген садагъагъызны тавлар чагъы артдыражакъман, дей Аллагьу Таала. Дагъы да садагъа бермек булан, садагъа бермек себеп бола Аллагьу Таала адамны рызкъысын артдырмакъгъа. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين». صدق الله العظيم. Сиз Аллагь учун харжлагъан затларыгъызны Аллагьу Таала сизге артдырып къайтара, дей. Ва Аллагьу Таала рызкъы берегенлерден яхшысы, дей. Дагъы да бизге ойлашмагъа ярамай, садагъа бергенде мени малым кем бола, мен ярлы болуп къалажакъман деп. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам, Тирмизи гелтирген токъташгъан гьадисде: «Уьч зат бардыр, мен сизге шону гьакъындан айтайым, мен айтгъанда сиз шону сакълап эсигизде къоярсыз», – дей. Адам садагъа бермек булан шону малы бир де кем болмас, дей. Сиз шону эсигизде сакълап къоюгъуз, дей. Ва дагъы да адамгъа зулму этилинген заманда шо къаргъамайлы яда къайтарыш этмейли сабурлукъ этип къойса, Аллагьу Таала шону оьрлюгюн, даражасын артдырар, дей. Ва адам тилемекни эшигин ачмас, дей, Аллагьу Таала шогъар пакъырлыкъны эшигин ачып тюгюл эсе, дей. Сиз шу уьчюнчю затны билип сакълап къоюгъуз, дей. Дагъы да адам Аллагьу Таала берген малны къызгъанып садагъа этмейгенде, шо себеп болуп токътай шону малы пуч болмакъгъа. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам, токъташгъан гьадисде, Бухари, Муслим гелтирген. Гьар гюн эки малайик тюше, дей, ва шоланы бириси Аллагьу Таалагъа тилей, дей: «Я Аллагь, сени малынгны Аллагь учун харжлагъан адамгъа сен шону малын артдыргъанына», — деп тилей, дей. Ва бирев малайик тилей, дей: «Я Аллагь, сен берген малны къызгъанып жыйып турагъан адамны сен шону малын пуч этгенине», — деп тилей, дей. Биз барыбыз да билебиз малайиклени дуасына Аллагьу Таала шексиз жавап берегенин. Дагъы да биз билме герекбиз, аявлу къардашлар, биз садагъа этмек булан Аллагьу Таала бизден кёп тюрлю аврувланы ва кёп тюрлю балагьланы гётерегенин. Аш-Шейх Салигь, Аллагьу Таала рази болсун оьзюнден, бу мадрасада дарс бере болгъан. Шолай бир гюн мадрасада дарс да берип, къайта турагъан заманда гелип бугъар айтды, дей, бириси. Оьзю кант этип, мени яшавум къыйын, бир сагьат магъа кёмек герек деп айтды, дей. Сонг бу кисесине бар-ёкъ акъчасын да чыгъартып, шогъар садагъа этип берди, дей. Садагъа да берип, уьюне къайтгъан заманда, абзарына гиргенде, къатынын гёрдю, дей, къучагъына гиччи яшын да тутуп, арсалап, бек пашман болуп турагъан гьалда тапды, дей, къатынын. Сонг гелип сорады, дей, къатынына: «Не болгъан сагъа, болуп къалгъан зат сама ёкъмуду?» Сонг къатыны айтды, дей: «Сен мадрасада вакътиде мен экинчи къабатда ишлеп машгъул болуп турагъанда, бизин яшыбыз сюйкелип, юрюй туруп гелип балкондан, балкондан тавлап ерге тюшюп гетди», — деп. «Мен шону тутуп болмадым, ва мен къоркъуп, яшыбыз оьлюп къалды, уллу балагь гелди бизге деп, чалт тюшюп къарадым, дей, тюпге, къараса, ерде ёкъ эди, дей, яшыбыз. Сонг ари-бери къарап, уьстге багъып къарагъанда, шо балконда бир затгъа салланып, яш илинип тура эди, шонда салланып тура эди. Насипге шо тюшмейли. Сонг барып чалт шону алдым, дей, мен, муна шу саялы мен пашман болуп, къайгъырып тураман», — деп айтды, дей, къатыны. О заман айтды, дей, Салигь: «Гёремисен, Аллагьу Таала мен берген акъчаны багьасын къайтарды бизге», — деп. «Мен шо заман мадрасада къайта турагъанда бирев гелип магъа тилеген эди, оьзюню къыйын гьалын айтып, мен шогъар садагъа берген эдим. Гёремисен, Аллагьу Таала шо садагъаны берекетинден бизин яшыбызны балагьлардан сакълады», — деп айтды, дей. О саялы биз садагъа берсек, Аллагьу Таала бизин кёп тюрлю аврувлардан ва балагьлардан сакълайды. Гьалиги заман кёбюсю садагъа берегенде оьзюне тарыкъ тюгюл затны ташлап къойса да ярай деп айтагъан эски затдан бере садагъа кёбюсю берегенде. Бизге шолай бермеге тийишли болмай, биз садагъа береген заманда яда закат берегенде оьзюбюзню лап да сыйлы, лап да арив малдан бермеге тийишли бола, ва лап да оьзюбюз сюеген малдан бермеге тийишли бола. Мисал учун, закат берегенде будай болсун, гьабижай болсун, шону берегенде лап да уллусун, лап да тазасындан бермеге тийишли бола. Шо кюйде опуракъ берегенде де лап да яхшы, янгы опуракъ бермеге тийишли бола. Яда адамны къонакълай чакъыргъанда, шогъар берегенде аш лап да оьзюню сюеген ашдан бермеге тийишли бола бизге. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون». صدق الله العظيم. Сиз яхшылыкъгъа етмессиз, дей, яхшылыкъны къазанмассыз, сиз оьзюгюз сюеген затлардан берип тюгюл эсе, дей, Аллагь учун деп берегенде. Шу Къуран аят тюшген заманда асгьабалар оьзлени малындан, лап да оьзлер бек сюеген малындан алып садагъа берип башлады, дей. Абу Талгьат, Аллагьу Таала оьзюнден рази болсун, ону баву болгъан хурма тереклеринден лап да оьзю бек сюеген. Шу Къуран аятны эшитген заманда алып шо бавун, оьзю лап да бек сюеген, Аллагь учун садагъа этип берди, дей. Умар асгьабаны лап да оьзю бек сюеген къарабаш къулу болгъан. Шу Къуран аят тюшюп, Къуран аятны эшитгенде, оьзю лап да сюеген къарабашын Аллагь учун азат этди дей. Шо кюйде башгъа асгьабалар да оьзлер лап да сюеген малындан садагъасын бере эди. Шо кюйде биз де болма герекбиз. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала сатып алды дей муъминлерден оланы нафсларын ва оланы малларын, олагъа женнет болажакъ деп айтып дей. Ай, сатып алды деген маъна, Аллагьу Таала бизин нафсыбызгъа борч этген затлар бар. Биз шо Аллагьу Таала борч этген затланы юрютсек ва Аллагьу Таала бизге берген малдан Аллагь учун харжлап болсакъ, Аллагьу Таала айта: «Мен сизге женнет бережекмен», — дей. Гёресиз, Аллагьу Таала оьзю берген малны Аллагь учун харжласа, бизге женнет бережекмен деп сююнч бере бизге. Тек шо Аллагьу Таала берген малны къызгъанып харжламагъа жыягъан адамгъа Аллагьу Таала Къуранда къоркъув да бере. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала сыйлап сизге берген малланы къызгъанып жыягъанлар ойлашмасын, о олагъа яхшыдыр. Шо шолагъа оьзлеге ямандыр. Къыямат гюн болгъан заманда шо мал шоланы елкесине чырмалып, шоланы къыйнажакъдыр. Ва Аллагьу Таалагъадыр кёклердеги ва ерлердеги зат бары да. Ва Аллагьу Таала сиз этеген бар затны билеген Аллагьдыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде бизге англата, къыямат гюн болгъан заманда шо биз дюньябызда Аллагьу Таала бизге берген малны къызгъанып, харжламайгъан малыбызны Аллагьу Таала йылангъа да айландырып, шону гелип йылан бойнубузгъа чырмалып, бизин къыйнажакъ, бизин къыйнай туруп айтажакъ: «Мен сени дюньяда Аллагь учун бермейли къызгъанып жыйгъан малынгман», — деп айтажакъ дей. Аллагь сакъласын. Гьали бизин межитибиз, аявлу къардашлар, бираз садагъагъа бек гьажатлы. Бизин межитде айда 23 минг манат гете, шу айлыкълар берип тюшеген садагъа буса он нече минг манат тюше. Шо бир вакътиде межитибиз борчгъа да тюшгени, шо къойлардан тюшген садагъаланы сатып нечик де борчубузну тёледик. Гьали мадрасагъа да бериле садагъа, межитге де бериле. Кёбюсю мадрасагъа берип къоя буса ярай. Шону мадрасадан эсе бир сагьат бизге межитге бек гьажатлы садагъа бермек. Тилевюм сизге, шу межитге берсегиз садагъа, уллу кёмек болажакъ шу межитге. Гьаригиз гелегенде 10 манат сама алып гелсегиз, гёресиз, нече адам бар шунда, шолар таманлыкъ болар деп эсиме геле. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «إن في المال لحقا سوى الزكاة». Гьакъ герти кюйде малда закатдан къайры башгъа тюрлю гьакълары да бар дей малны. Шо кюйде бизин межитибиз гьажатлы болгъанда, биз барыбыз да шогъар жамаат къошулма герекбиз, барыбыз да шону гьайына болма герекбиз. Шолай къалгъан янына да шолай етишмесе, борчгъа гирсе, межит вакиллерин де жыйып, бизге барып биревлеге тиленмеге тюшежек шо. Шолай барып биревлеге тиленсек, шо бизин жамаатыбызгъа осаллыкъ шо. Шолай болмай кюйде тилевюм, межитге Аллагь учун берсегиз садагъа, Аллагь буюрса, гьайырлы болажакъ. Биз билме герекбиз, аявлу къардашлар, бизин къолубуздагъы мал бизин малыбыз тюгюл, о Аллагьу Тааланы малы экенни. Аллагьу Таала Къуранда да айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم». Сиз олагъа беригиз Аллагьны малындан, Аллагь сизге берген дей. Гёресиз, Аллагьны малындан беригиз дей Аллагьу Таала. Къуранда да Аллагьу Таала малны оьзюне токъташдыра. О саялы биз билме герекбиз, бизин къолубуздагъы мал Аллагьныки, ону бизге рызкъы этип береген де Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бизге сыйлап, мал да берип, уьстевюне Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة». صدق الله العظيم. Сизин къайсыгъыз Аллагьу Таалагъа борчгъа мал бересиз, Сонг сизге Аллагьу Таала ону кёп керенлеге артдырып къайтарагъан кюйде, дей. Ай, борчгъа бересиз деген маъна, сиз, мен сизге берген малны къайсыгъыз Аллагь учун харжлап боласыз, къайсыгъыз харжлайсыз, мен сизге шону кёп керенлеге артдырып къайтаражакъман, дей Аллагьу Таала. Шу Къуран аятны эшитгенде биз, аявлу къардашлар, уялма герекбиз. Аллагьу Таала бизге берген малны къызгъанып, шону харжламайлы жыймагъа. Аллагьу Таала насип этсин бизге, барыбызгъа да, шайтанны васвасалыгъына да тынгламайлы, я садагъа берсенг, ярлы болуп къалажакъсан деп айтагъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин де гьар заман эсибизде сакълап, адам садагъа бермек булан малы кем болмай деп айтагъан, гьар заман садагъа берегенлерден болмагъа Аллагьу Таала бизге насип этсин. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.